Tu Malago tu bilang, "Oh angin, bawalah sampai cintaku pada dia." Angin mo bawa. Angin bawa dia se lewat. Nah, angin bilang, "Tabawa di laut kona ikang hiu makang." Tong pe topik hari tentang mitigasi bencana. Mitigasi bencana itu serangkaian tindakan yang dilakukan untuk mengurangi dampak negatif yang ditimbulkan oleh bencana. Baik sebelum bencana terjadi maupun sesudah bencana. Iya, itu kok sama dengan orang bilang, mengurangi resiko bencana. Iya, lantaran sekarang kan banyak orang ja lia, aduh, longsor di mana-mana, banjir di mana-mana. Itu termasuk katu bencana itu. Jadi katu pencegahan, pencegahan itu pra bencana. Jadi termasuk apa? Pembangunan fisik, toh? Pembangunan fisik, misalnya pembangunan bangunan yang tahan gempa, kemudian pembangunan tanggul dan macam-macam, no? Supaya nyanda, di saat terjadi gempa, so apa, gempa dan di saat terjadi banjir, sudah. So ada yang untuk mo mengatasi itu, toh? Sama deng dulu kan waktu belum ada waduk di Kuwil. Aduh, tu air kalau dari atas, dari Tondano, kencang sekali. Sekarang, sekarang kan lantaran so ada waduk, so tatahang di situ. Tatahang di situ. Jadi ada mengurangi torang pe bencana banjir. Jadi ini mitigasi bencana ini, peningkatan kesadaran masyarakat juga ada. Penyuluhan, pelatihan simulasi bencana, kemudian penyebaran informasi tentang resiko bencana. Kadang ada masyarakat yang belum tahu depe resiko-resiko. Nah, itu harus diadakan apa, simulasi atau pelatihan atau penyuluhan, toh? Betul no Tin da bilang tadi. Ini dang, atau ini resiko sebelum bencana toh, sama deng kalau di pinggir-pinggir pante, orang ja tanang-tanang pohon-pohon bakau. Untuk mo tahan ombak. Umpamanya kalau di utang lantaran banyak orang cuma ada potong-potong sambarang, beking penghijauan. Itu no untuk Jadi ada saat bencana, persiapan saat bencana, misalnya rencana evakuasi. Jadi harus memahami apa jalur evakuasi dan tempat-tempat pengungsian. Jadi torang so musti tahu. Misalnya torang tu hari dang ada latihan di sini dang. Iya, ada beking apa, evakuasi. Jadi torang waktu, oh, bencana, ada gempa, torang maso di simulasi, torang maso di bawah meja. Di bawah meja. Bagitu. Untuk batanya pa tu dari BPBD. Ih, kalau di bawah meja, kalau dia runtuh dang tu apa? Dia ciri tu apa? Tetap dia bilang, biasanya kalau di bawah meja itu sama deng apa, pertolongan pertama. Pertolongan pertama, iya. Jadi di situ juga harus ada persiapan-persiapan peralatan darurat. Misalnya senter, P3K, makanan instan dan lain-lain. Misalnya ada kue-kue kecil atau yang untuk persiapan. Dapa ingat torang di sini waktu ada bencana tanggal 14 Januari, toh? Tahun 2000 berapa itu? 2014, toh? 2014, tanggal 4, 2000. Aduh, tu orang-orang yang di bawah kan naik ke atas sini samua. Mengungsi ke atas. Mengungsi ke atas. Jadi torang pe kos-kos yang ada di lemari, di laci-laci, kasi pake pa dorang. Untung ada tu orang Cina, dia bajual roti. Kong dia bawa tu roti samua ke atas, oro baku rampas. Kong torang bongkar itu kantin, ambe beras ko apa. Orang Utu kan masih di situ. Orang pe banya beking bubur deng nasi goreng kong berbagi di piring kacili. Iyo, yang penting kan tu samua ada dang. So dalam keadaan bagitu. Jadi itulah keadaan-keadaan darurat bagitu. Bapak Kepsta waktu itu tanya pa Utu, "Tu, torang abis ini mo masa nasi. Bapak so abis beras." "Oh, pi apa, pi beli di pasar." "Pak, air sasaja." Air samua, nda bisa. Jadi apa yang ada, beking bubur, berbagi. Jadi itu. Itu no katu tu dorang bilang, super ninda campur gedi. Mar abis. Iya, abis. Lantaran katu samua ya so lapar. Jadi tujuan mitigasi bencana itu mengurangi dampak yang ditimbulkan khususnya bagi penduduk. Toh? Kemudian meningkatkan kesadaran masyarakat dalam menghadapi dan mengurangi risiko bencana. Kemudian menjadi landasan bagi perencanaan pembangunan. Toh? Ya, jadi umpamanya sekarang tuh pemerintah bilang, kalau banyak kan daerah-daerah banjir, dong bilang, kalau ada mo beking perumahan, harus ada resapan-resapan air. Itu sama deng mitigasi juga itu. Mitigasi. Ini contoh mitigasi bencana, mitigasi gempa bumi misalnya. Pembangunan bangunan yang tahan gempa, Tahan gempa. Kemudian simulasi gempa, kemudian itu. Jadi ada juga mitigasi tsunami. Itu harus ada pembangunan tanggul. Iyo, toh, penghijauan, penghijauan pantai yang ngana bilang tadi, yang dong da tanang tu, tanang mangrove. Itu. Itu musti bagitu. Kemudian harus ada peringatan dini. Iya. Dorang ada bilang tu pake-pake sirene. Iya. Ada tu pemecah-pemecah ombak. Kemudian ada mitigasi banjir, sama deng ngana bilang tadi. Iya. Pembangunan waduk. Waduk. Setelah ada waduk itu, maka air itu dia nyanda bajalan cepat, toh. Jadi dia tasinggah dulu. Dia tatahan. Deng jangan lupa le pa masyarakat. Jangan bilang, "Oh, so biking waduk." Jangan lupa, jangan buang sampah sembarangan. Sebab itu sampah juga menyebab kebanjiran. Kemudian pengelolaan salur irigasi. Iya. Kemudian ada penghijauan itu, no. Penghijauan. Sebenarnya Utu bilang tadi itu sama deng torang musti ada penghijauan-penghijauan. Kemudian ada juga mitigasi kebakaran hutan. Nah, itu pencegahan, harus pencegahan kebakaran hutan. Kemudian harus ada ditanam kembali hutan dan penguatan infrastruktur. Kan ada kan tu pohong-pohong basar yang dong so potong-potong. So potong. Nah, itu harus ditanam lagi. Iyo. Ditanam ulang, jangan kase biar. Itu air, serta ada air ujang, toh. Iya. Dia so ada penahan. Kalau ini pohong-pohong basar kan ada akar. Iya, jadi tu air maso di akar situ. Dia serap dang tu air. Mar dulu kwa ada ya, sebelum kaweng kang pemerintah bilang, "Ah, ngoni musti tanam pohong dulu." 10 pohon. Mar sekarang so nyanda dapa-dapa dengar. So tanang lebe dulu sto. Iya, to, so tanang sto lebe dulu do, mar so banya. Ini le kwa tu apa, utang-utang kayu dang tu banya, apalagi di Sulawesi Utara. Aduh, so banya yang botak-botak tu gunung do. Tanang ka sana kwa. Kong ngoni bapotong satu pohong, tanang ka sana barang tiga, ampa pohong. Ada ganti dang. Ada ganti. Walaupun itu ngoni da potong di pa ngoni pe tanah. Iyo. Mar musti ada ganti. Tapi ngoni musti inga orang lain lagi to. Iyo, ngoni pe anak cucu ngoni musti inga. Dong bilang kiapa ngoni pe tanah? Iyo, bukan bagitu. Sekarang sedang ngana pe tanah tu ngana mo potong akang tu pohong, musti izin dari pemerintah. Iya, betul. Jadi katu, apa, memang katu itu yang terjadi sekarang tu bencana apapun. Iya. Karena apa itu, apa dorang ja potong-potong pohong tanpa izin, toh. Betul. Kemudian itu pembangunan perumahan. Perumahan-perumahan yang dorang so kase rata, no? Iyo. Toh, tu gunung, karena mo bikin perumahan. Iyo. Tapi depe dampak dari itu harus lihat. Iya. Nanti kalau ujang bagimana? Berarti kan harus ada depe jalang bagus, saluran air, musti bagitu. Dengan di apa sama di Tondano, Utu kan biar bagi, kadang-kadang, kalau so sore so nintau, pigi kamari kasiang di tampa banjir. Iyo. Bacirita-bacirita deng dorang. Nyanda kering-kering le, kang. Nyanda kering-kering, Tin. Sampe sekarang tinggi skali. Mar, so itu no ada katu tu yang bilang, banyak juga, apa, Om Utu, ini so ada pembangunan-pembangunan rumah. Itu no. Iyo, jadi itu ada beking jo, apa dorang bilang, apa, fondasi buat mo beking pagar, so tatutu tu jalang aer. Iyo, betul. Jadi kadang-kadang begitu. Jadi kadang le kwa, torang manusia pe kesalahan, to. Kadang torang ja bilang bagini, "Kage itu sto kwa memang Danau Tondano sampe di situ." Jadi aer kan bagitu. Iyo. Kalau dia meluap, dia cari dia pe tampa dulu. Ngana coba lia kuala-kuala. Kuala. Kuala. Kalau dorang tutu tu kuala serta banyak, dong cari, dia cari dia pe tampa. Ada, so ada rumah. Iya, kua aer tada. Lantaran aer katu dia bilang, "Eh, ta pe jalang ini dari dulu. Kiapa ngana so bangun akang?" Mar memang katu bagitu, kalau apa, kalau buat saluran aer jangan torang tutup. Nah, aer itu biar apa dia bawa terus. Akhirnya torang yang menderita, torang yang bataria pa pemerintah.